Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Dr. Numol Momin Inglong Arataphan Hema Malini Ang Om Kinai Ason Towar Kimi Nang Pipopu Kechak Alam Lamchak Lamda. Lakhain Korapon Nilip Constituency ke Parlo Borlangso Rong Toksi Aratatum Methang Kuno Pakchi Ot Cripesi Towar Kasilampon. Karbi Anglong Autonomous Council Long Det Pen Ningkan Trok Sikep Sosilo Lapen Constituency Along Inko Ratrok Angbong Pen Nilip Constituency Hanlo Inglong Ahabar ke Parlo ke Ong Naimati Angkang ke Thenailo Bonta Nilip Along Kaching Thor Asai ke Dengji Aphan Nangki Pipe Lokta Ningkan Thongkep Likeplo Nilip Aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council Penta Kelang ke Pangkre Asonsi Mandep Laswajok Nonpu Arni Anta Nilip Arje Chelar Thek Thilang Jokihola Block Pen Kedam Atowar Borlangso Borpung Tarapung Ahavar Kepaleji Aphan Langroy Kekapji Aphan Cek Aphan Pen Kalite Adim Aklong Pali Thek The Lapuan Akisung Chetong Nanglang Lapen Towar Inglong Arlok Thepai Thereng Pen Kedam Katora Thek Tik Borlangso Sub Center Se Kachelang Ahem Jongsi Keso Atum Chelangji Aphan Damlo Puloti Dowai Paracetamol Adim Chainong ICC Longdamji Nurse pen kachetong longji alarki chekema anvet lupusi haladak kido arata tumpen mekri bukpuru pen pherangke atum kahumri dam ahut nangche thandun kedam tang MLA kilik aprang local MLA Dr. Numol Mumin pen borlangso ahabar kahumri dam ahut vote kachorek amai ahut rong arat aphan kache chaktekang BJP aparti aphan vote pira pahainot borlangso borpung tarapung atowarki cheparjan bang phi Hema Malini ang om kenai ason thotsi towar nang pipopu alamcha rong arat atum kachong hong arni arnilu bon talaso alamcha ke lamdak ajok rong arat atum ke kedam kewang akisung ke arni wangsi chetong nanglu Laso kachipaning ding un esi kado kawe rong troksi atheke langming terang arong basa teron arong jamire rengma arong sar hanse arong nakoi tiso arong langtuk phangcho arong lapen sar etiso arong atum kado kawe bang pharo ke thomra phokep sose arache tongsi methang atowar methang pensi ku no pakche ot kraisi towar kaselam asai dengponlu Borlangso arat rong kachoboche arta haro isira troksi pleng et aphida Karbi Anglong Autonomous Council along ajat asorkar le wangta nilip inglong arat aphanke thangnat kaching thor amoki pipedat ajok ningdu chepaklang Joki holapen Philip Tiso Karbi Anglong News lang pithi par pi Karbi jangken masu towar hing ulaplo lasi pini litum kitchen room ke nikan esek anikan wangga ke bunai mason dolo pining ke MSC ba pini tum hanan dil tum chuning dilo tame apol ave pen ba nang klembo po sini tum tong honglos tame non nang le lelang tame ni tum akidu kisung rat akidu kisung sini tum kaike ani beada puason itu kisu ni pen danglok tum si ponang nasi ni tum pini rong rat pen thurpak pen sini tum pini kam klem lo la le yo ni tum pini bangke nasi CM sar banda ni tum chuning dilo lapena keru pilo CM sar alang li tame kado we ke klem dam lipik lapen ni sidame dipu ke pamidami dum ningarong parle lo sidame nil tum atokanu kidu sidame nil tum noan kidu kisung alang sar tame chini lo heglong lo lasi nangli kidu period o se nil tum hantami inglong alok la nil tum borpung bolang su sidame laso towar akimang nil tum akimang la leng papleng jima busini tum kaiki da chonghong lasi ning khepar CM sar tame nil tum la kidu period nang plan piwek pu busini tum ning khelo ken ke lahang rong toksi proxy pen na monita phai ke kon bag duni nili tum ini aphai ke rong asuti me kona ningkan dalam tum rong asuti me mane ladak bolangso ke kidu chenge la 1904 la kiningan ke 118 years nilum dak bolangso kidu sidame nonan sidame nilitum dak kecil lar ke ave dera son lo nilitum rat hoi ban sikai anikan bang sidame claim dam la lagi Rong teke langsun along food fest ki bipon Phaikoni phaikre hini arni lakhain korathok Dwarbagori constituency deitor rong teke langsun along food fest ki bipon Labangso food fest ki bipon ke jasemet ke rong teke langsun development committee ahin pensi chepater bipon
President Borsing Ronghang Secretary Hemson Ronghang Klembang Phu Atum Pensi Cepater Pipon Lapen Labangso Food Fest Kibipon Ki Nilitum Labangso Alangsun Ansosi Pa Develop Ponje Aphansi Nilitum Rong Teke Langsun Development Committee Ahin Pen Food Fest Kibipon Lapen Ke Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Department EMRI Testing Hi Aphanta Joning Rilo Labangso Rong Teke Alangsun Along Sitami Tourism Department Ahin Penda Nangrapon Asonte Messenger Pusi Rong Teke Langsun Development Committee President Borsing Ronghang Pen Choning Ripedupon Karbi Anglong Autonomous Council Education Local EM Richard Tobi Aphanta Choning Ripon Labangso Alangsun Aphan Nang Cherap Nang Cheto Dun Thapusi Rong Teke Langsun Development Committee President Borsing Ronghang Ahin Pen Choning Ripon Lapen Lapu Food Fest Along Kachetong Dun Abang Phu Bang Phi Atum Pen Kaning Jepon Ke Nilitum Ning Arong Pik An Lapen Adim Aklongta Langme Pik An Puta Ning Jepon Lapen Ke Rong Teke Amen Kachelong Ke Aprang Phusar Phisar Atum Teron Pen Ingtia Song Atum Along Pak Along Teke Aphan Ingti Ki Pilason Apotsi Rong Teke Pu Amen Kachelong Pusi Rong Teke Arong Asar Borsing Ronghang Ahin Pen Phanpa Chinipon Tarpung Pen Dorsing Tokdi Karbi Anglong News মই বৰ্তমান মোৰ ঘৰ লবনঘাট কিন্তু মই দেওচৰতে মোৰ বিজনেছ চলে 20 বছৰৰ পৰা তাত মই দেওচৰতে থাকোঁ টাউন য'ত তেনেহ'লে ইয়াত আজি ইয়াত মানে ৱাটাৰ ফ'ৰ্চ লগত ইয়াত ফুড ফেচ ইয়াত আপুনি আহিছে কেনেকুৱা লাগিছে মইতো ভাবাই নাই যে ইয়াত যে আহি কিনে মই যিটো দেখিলোঁ দেখি কিনে যে ইমানটো ভাল লাগিছে যে মই আৰু ক'বই নোৱাৰোঁ খোৱাটো দূৰৰ কথা মোৰ বস্তু চাই চাই ভাল লাগিছে সেইকাৰণে এতিয়া মনটো লাগিছে যে কেতিয়া যে আমি ইয়াত পিকনিক খাব আহিম আমাৰ তাৰ পৰা মানুহ লৈ কিনে ইয়াত দেখাব আনিম যে জেগাত যে এনেকুৱা জেগা ভিতৰত আছে সেইটো কাৰণে মানে মনটো খুব ভাল লাগিছে সেইকাৰণে মানে মই ভাবি আছোঁ যে ইয়াত ইমান হাবিৰ ভিতৰত যে ইমান ডাঙৰ এটা জলপ্ৰপাত যে এনেকুৱা আছে ইমান ধুনীয়া এটা জেগা আছে সেইটোকে বহুত আনন্দ লাগিছে আইটেমটো কি পাইছে তেনেহ'লে ইয়াতে আইটেমটো খোৱাৰতো কোনো ইয়ে নাই কি যি খাবলৈ মন চব দি আছে ইয়াতে যি খাব লাগে চুঙা ভাত চুঙা মাংস আকৌ চব্জি কিবা তিল দিয়া চব্জি মানে খোৱাৰ কোনো ইয়া নাই খোৱা আৰু চব ইয়াত পায় আগতীয়াকৈ আপুনি খাইছে নেকি মই আগতেও খাইছোঁ বহুত জেগাত খাইছোঁ কিন্তু আজি ইয়াতো খালোঁ কেনেকুৱা লাগিছে ভাল লাগিছে মানে খোৱাটোতো ডাঙৰ কথা নহয় কিন্তু ইয়াত বস্তুটো চাই কিনে ভাল লাগিছে বস্তুটো যে ইমান ডেভেলপ হৈ গ'ল ভিতৰত যে ইমান সেইটো কাৰণে বহুত ভাল লাগিছে সেইকাৰণে ময়ো ভাবোঁ যে মানুহ ইয়াত আহক আৰু অলপ ভাল হওক ৰং টেকেৰ পৰা ইয়াত কিমান দূৰ হ'ব তাৰ পৰা মিনিমাম ইয়াত 5 কিলোমিটাৰ বা 6 কিলোমিটাৰ হ'ব 5 কিলোমিটাৰমানতো হ'বই লাগিব পাব্লিক কি ক'ব পাব্লিক না ৰাস্তা যিটো ভাল এইটো পাব্লিকৰ কোনো প্ৰব্লেম নহয় এনেই একদম ভাল মানুহ আহিব পাৰে যিকোনো গাড়ী লৈ আহিব পাৰে কোনো প্ৰব্লেম নাই কোনো অসুবিধা নাই ৰাস্তা ধুনীয়া একদম কোনো অসুবিধা নাই নামটো আপোনাৰ নামটো মোৰ নাম হ'ল ভৰত বৰ্মন মই দেউতাক কৈলাত Bamboo Suppliers Cum Growers Association Asong Prabjen Penchipri Nangji Pusi Check Supply Vek Atum Pen Kehang Pedupon Kedam Tang Phaikuni ni Phaikre Hini Ajo Por Phai Serkep Apor Malom Tong Sekot Pen Hanjang Lang Solong Pherang Amai Kangni Jasimet Borjan Ahavar Check Kacho Jorbek Mate Supply Vek Keklem Bom Atum Jensing Ingti Elvin Crow Deben Hansi Babu Teron Lapen Arisang Ho Atum Pen Bamboo Suppliers Cum Growers Association Asong Amahang Kepat Hekpon Det Pen Check Kacho Jor Atum Kasik Sak Dokok Ajok Prabjin Pen Bang So Asong Chipri Serak Nangji Pusi Kehang Pedupon Lason si cek pusi tami non amat kinang ni pen cenglok kethe dung kana hokpon jasemet hidipi dilai mate borjan ahavar cek asai along kachong dat dun lapen kejor atum tami kasik sak thepiklo cek ke agriculture products apot kedamtang apor tami kasik sak avipin ben bang so asai klempon bomlo lasinon inut bang hini atum bang so bamboo supply cum growers association amahang ke pathek det kasik sak dokok lo puta ningjepon Check supply vek atum aphan parju je pin pen koson sibang soasong keseng pon det maputa arju pon check supply vek atum pen ningkang samse alam thi chepaklang pon alani tum station ka che form po bangke ni tom bangke thang concern tabe et tabe jin de pin posi ni tom bangke so kara ke choi dekhe ako jong se alan tum jinin patel tum lage kroin ji tum de jinin alam namputa klem dekhe Bosi ni tumke alang tulang ki kroidun dekhela lapen jongsi alang tum jongsi jinia kam claim polete apen ni tum phan ali na padu thek pulang te tum bang claim nji tami pon tami ali na padu dekhe polete bang claim dekhela
si ni tom bang ke cepatik tu lo lang ni tom Lagali. institution je form po wisi sabi ni tom je form tek si ni tom bang ko je form tu de si ni tom bang cepatik tu da tek sana rat an ke Nilitong kachini po na tenge Karbi Anglong de cheka bangke forest product la po sonsi arti pon lo. Sila so po sila forest atum penta me pine ing than pon nai po sonsi nilitom chini pon lo. Ate la ke dam ta ni nang tum la po son forest atum pen ing than pon ma mate si understanding ang po. forest pen ke dinga understanding si do ko Aprang nili ingthan pondo. Ingthan pon pe rupe nili understanding ko pen ingthan pon. Dongkamukam Karbi Hemtun along Longri Krehini Sarhabe amai executive amai kangnipon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Rongsopi along Longri Krehini Sarhabe amai amepu mensing teron pencepater piponsi executive amai kangnipon. Karbi customary lo kapang tangpon nangji hako pen Karbi aron bisar kendar hei hoi aron anke non puta pangtang thip nangji lapen habe pinpo ajakong kache pangtang nangji pura pini mai along kache thanpon alam the kedam tang arni bo thatlang so ser dihun aklam along longri krehini sar habe amai Karbi ser hong thom amai lapen Karbi hong hari amai la son thom chingrum pet pen krung sai amai jut et aphi puthot phaikonia chikloni phaikrei troxi arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghanga phan pinpur alomati memorandum kipi ke pajerpon alam hai hui sitami than pachini pon lapen det aphi labang so pinpur alopi det aphi kopi koson bensi klem dam nangjima lapen koson ke klem si kemi kechok jima pura bangso executive amaya long pangdak pon maya long kache tong habe pinpo senot meji kathar bura lapen ari sangho tumche tong dun pen ing samjen pen si bang somai pachun ponlu Aprang si Karbi Anglong arat Karbi akhaya tumfanan kartam pajiru kartam nilitum Longri Krehini Sarhabe amai lapen ke Karbi ser hong thom lapen dutulang Karbi hong hari amai lason thom cicira prapet pen nilitum bothalang so ser dihun aklam long krung sai amai padupon lo aso krung sai amai chuparai det pen nilitum pinpur alo ilitum ASEM Tuliram Ronghanga phan ilitum tarik troksi ciklium kri sirasuri niarni bangson ilitum CM sarapan bangso pinpur alo ilitum pali dama aso pinpur alo pali dama teng pen sipini ilitum ta dak rohang rongbong pen ke bang roculindok lapen katharpo lapen ke nilitum rong har sinot ngling miji sinot miji atum lapen nilitum longriang bong habipi habikong umnarong habikong lapen ke umha habikong nokbari habikong lapen kiling habikong rongpirong cho habikong atum pen pini thot chupak lang tu alam ke lapin pura lo pen hendo lasin nilitum labangso pinpura lo pidet pen nilitum kopi si ke klam thunang lang ma ke dam thunang lang ma kopi ni chupa chingwai pana lang bang kala phun lo ilitum ha aku pen richo pen ang thum do ko nilitum Karbi arona jutang aso kaya teng pareng ber nei mate ke klem patiku ke de nei lapen along ritinda labang so lama bang pachini pon takjia phan sini nilitum pini bangso amai pen pini nilitum chuparai pon